Amene timatsatira ndale zakuno kwathu ku Malawi timadziwa ndithu kunena kuti ndale zathu zimayenda kwambiri mu zigawo, monga chigawo chapakati kawirikawiri amakonda kuvotera chipani cha Malawi Congress Party, MCP. Ndiye lero tafuna tikubweretsereni kulankhula kwa mfumu a Mtsinje ochokera m'boma la Lilongwe. Iwowa akuti ataunguzaunguza m'mudzi mwawo ndi anthu akumeneko aona kuti ndale zomavota mzigawo ziwapweteketsa chifukwa kuti zaka zonsezi akhala akumavotera chipani cha Malawi Congress Party, MCP, koma zinthu sizimasintha. Ndiye ulendo uno akuti mwina ayese kuvota chipani cha Democratic Progressive Party. Mfumu amalankhula patatha mwambo okhazikitsa ma area a chipani cha Democratic Progressive Party ku dera kwawo. Ndiye limodzi pano pa Nyasa Voice Box tamvera mfumu amenewa, ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndinu ndani? Ndine mfumu wa Mtsinje. Ehe. Amfumu wa Mtsinje. Ah, chabwino afumu. Yeah. Ah, tikuona kuti pamuzi pano pali gulu lambiri pa sukulupa, ndiye mutha kutifotokozerapo ziwiri zitatu kuti pamalopa palinji? Pamalo pamenepa tinali ndi msonkhano wa chipani cholamula boma cha DPP. Ah, akukhazikitsa ma area kudera lino chifukwa choti ma area achipani chimenechi kuno alibeko. Ndiye titakhala pansi kuno poona mavuto amene alipo, takhala kumbuyoku ndi anthu andale osiyanasiyana, chipani chikuno kuno alibeko. Ndiye tinaona kuti nchofunika kuti mwina tisintheko ulamuliro kuno, chifukwa ndiye kuti kunali ngati kuchipinda kwa MCP. Ndiyebe tazindikira kuti kuchoka nthawi imene MCP tidamboyigwiritsa ntchito kuno, zitukuko zimativuta. Ndiye chifukwa cha ulamuliro wabwino wa Profesa Arthur Peter Mutharika, tinaona kuti mbwino kuti kuno chipanichi chikhazikike, cholinga choti 2030 tikhaleko ndi kansala komanso tipezeko MP wa DPP, ncholinga choti mwina tione usintha. Chimene tikufuna ife kukhala ndi anthu achidwi oti adzalisinthe dera lino, adzasinthe nkhope ya dera lino. Ndiye monga inu ngati mafumu, mutifotokozera bwanji ndi boma limene lili panoli, mugwira nalo ntchito bwanji, kapena mafumu mwalilandira bwanji boma la DPP kuno kuchigawo chanu? Ifeyo tinene zoona, bomali talilandira. Nokha mwaona ni mmene anthu analili pa msonkhano umene, kotero kuti mutha kuona kuti zachitika pa zinthu zazikulu. Amene anabwera na gavana, mwina msonkhano unakulira, mutati muonetsetse bwinobwino, nawonso angokhala olimba mtima chifukwa msonkhano unakula, iwo anachepa nawo, kusonyeza kuti anthu kuno chinthu chadachilandira. Chimene tikufuna ife kwambiri ni mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika kuti abwereko kuno tidzamuone maso athuwa. Dera lino tikhoza kuti lokhalira kuchokera kalekale, madera ena awatsogolera dziko amatha mapita momasuka bwinobwino, koma anthu ambiri wakuno sangakuuzeni. Olo bado akangenakula pano sanapondeko kuno mtsogoleri wa dziko. Ndiye timapemphanso kuti iwo amutharikawo atabwera kuno kuti tidzawaone, anthunso adzawadziwe, chifukwa chipani chikuno chione kuti chayamba ndi mphamvu, koma mphamvu yonseyi nchifukwa chakuti mtsogoleri wathu wa dera lino ngati Ambingwa na amene apanga kwambiri chiganizo choti dera lino anthu mwina tisintheko maganizo kuchoka kuzakale kupita kuzanyuwani. Fa timayenda chinthu chimodzimodzi pomatenga kuti chinthu chincha makolo, timachita ndale za mzigawo. Ndiye ndale za mzigawo ipa kwake takuona kuti ndale za mzigawo zimapweteketsa, fa zimakapeza kuti chitukuko chapita kwina, inu mupita kwina. Ndiye zimenezo sitifuna zitachitikanso kudera lino. Ndiye pamalopo atu afumu taona kuti panali zinthu ngati thauri magawoko awiri, taona kuti kungotchulira afumu Ambingwa pakhaso chimwalo kwambiri. Tatifotokozera zikugwirizana bwanji ndi apapa ndi msonkhano umene alilimu afumu Ambingwa ndi zinali pamene pasi? Chabwino. Tambasuleni bwinobwino fumu. Ah, kuno kwathu chifukwa cha mavuto amene dali nawo kuchoka mu 2020 kunoko, Ambingwa tidawapanga ifeyo kuti tiime patokha. Ndiye kuyima patokha kumeneko kudali mavuto amene timakumana nawo mu ulamuliro wa Malili malemu. Ndiye zimenezozo unzunzika kumene mazunzika, tidaona kuti tisankhe munthu amene adayamba kubwera kudera lino ngati mwini wake, amenenso amaliliwo adamupatsa kuti mtunda uwu ndi wako. Sitidafune kuti wina alowere pambali chifukwa choti ali ndalama kaya wooneka bwanji, iyayi. Tidafufuza mwini wake wa dera linoli kuti ndani. Amene adakwanitsa kugawa malo kwa mafumu onse amene mwationa paja. Padziko paja panali mafumu 236 amene anali mmene paja. Mafumu onse na amene ali pambuyo pa Mbingwachi kudera linolo. Ndiye mavuto amenewo adatipangitsa kuti ambingwachi atiwatsogoze, akhale TA wathu kuno. Komabe mumadziwa kuti nkhani za ufumu pamakhala ulimbana, kuvomerana mophweka sizitheka. Ndiyebe pano atikomera mtima gogo amalili, alidula derali patatu, apatsako ena mbali na apatsakonso ena kwinaku. Ativomereza ifeyo ngati anthu amene timafuna Mbingwa kuti awakweze. Ndiye mafumu a Mbingwa kapena mbumba ya Mbingwa nimene mwayiona apayi. Chabwino, mfumu yanga. Ndithu. Mawu omaliza opita kuboma pankhani yokhuza ndi ufumu, mukuti nawo bwanji? Chimene tifuna kupempha ife kuboma nkuti zinthuzi, popeza kuti amalili atsegula khomo, fa zimathina fa choti amalili sadavomereze, samalemba kalata. Ndiye boma silingachite zinthu palokha mwini wake dera sanavomereze. Tikupempha kuti uvomereza kwa malili ambingwa awo atikwezere mofulumira kuti zinthu zina kuno ziyende bwino, ncholingaso choti chipanichi chikhale ni mphamvu. Ife tikamakokerana kokerana, wina aziti ine, wina aziti ine, zioneka kuti mwina azichititsa kuti chipanichi chikhazikike. Ndiye sitifuna zimenezo. Tachidzutsa chipanicho ifeyo, tachitsatira chipanicho chifukwa choti chimene chikulamula boma. Ndiye ife timagwira ntchito mboma limene likulamula nthawi imeneyi. Ah, zikomo kwambiri, mfumu. Zikomo. Ah, zikomo, zikomo.